KSTL lamenta governu rejeita proposta dekretu-lei saláriu mínimu ba traballadór, hodi hasa'e ba 150 dolar amerikanu. Prezidente Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste hato'o lamentasaun ne'e hafoin hala'o audiénsia públika ho Komisaun D iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira semana ne'e. Prezidente KSTL Almeiro Vila Nova hateten, durante tinan 12 nia laran, traballadór sira iha Timor-Leste moris difisil tebes, aguenta ho saláriu ne'ebé mínimu tebes, tanba tinan ba tinan sasán folin sa'e, ka inflasaun kontinua sa'e maka'as. KSTL, bazeia ba asuntu ne'e, KSTL lamenta tebetebes ho rejeitasaun husi Konsellu Ministru tanba problema saláriu mínimu iha Timor-Leste ne'e urjentemente tenke hetan revizaun. Tanba tinan 12 ne'e la'ós tempu ne'ebé badak. Ita hatene katak ohin loron traballadór sira-nia moris, hamutuk ho sira-nia família, nia moris ne'e difisil tebetebes atu aguenta ho saláriu mínimu 115. Tinan ba tinan, inflasaun kontinua sa'e. Ita-nia Estadu Timor-Leste labele trava problema inflasaun. Tanba inflasaun ne'e akontese esternu. Mai husi liur. Satán agora problema foos, folin aumenta karun ba beibeik. Imajina de'it. Tanba ne'e KSTL husu ba governu, inklui Parlamentu Nasionál, atu tau konsiderasaun ba proposta ne'ebé KSTL halo no aprezenta liuhusi Konsellu Ministru. Semana tolu liubá, ita halo karta komunikasaun ba Primeiru-Ministru, ba Vise-Primeiru-Ministru, no mós ba ministériu relevante, inklui Parlamentu Nasionál, atu konsidera hikas fali proposta ne'ebé maka aprezenta ne'e. Tanba ne'e proposta ne'e bazeia ba diálogu tripartite, konsensus, negosiasaun ho konsensus iha nivel Konsellu Nasionál do Traballu. Ne'ebé ke reprezentante governu mak SEFOPE, reprezentante empregadór maka Kámara Komérsiu Indústria, no mós reprezentante traballadór mak KSTL, konkorda hamutuk montante 150 ne'e mak sai hanesan be konsensus ida atu lori hatama iha proposta dekretu saláriu mínimu lori ba iha MECAE hodi aprezenta iha Konsellu Ministru. Ne'e rezultadu konsensus tripartite. Tuir loos labele iha problema. Tanba empregadór ninia reprezentante ne'e, CCI-TL ne'e hanesan mahon ba empregadór sira hotu Timor-Leste. Sira la iha problema. Tanba ne'e maka sira-nia Konsellu Nasionál do Traballu husu governu atu aprova tanba proposta ne'ebé hato'o ba governu bazeia ba peskiza iha tinan 2019, ho rezultadu peskiza nian ho montante 164 dolar amerikanu, maibé tanba liuhusi konsensu tripartida nian ne'ebé asina hamutuk, konkorda hodi hakat ho 150 dolar amerikanu iha tinan 2019 liubá, antes Covid, tanba proposta hato'o tiha ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.